Kuv yuav los piav Nkauj Ntxawm Faj ib co teeb meem rau nej sawv daws mloog na cov phooj ywg na. Kuv yuav los piav me ntsis txog ntawm Nkauj Ntxawm Faj ib rooj plaub na cov phooj ywg na. Ces nej twb mus pom pom cov ua xov xwm thiab lawv, Nkauj Ntxawm Faj lawv muab tso tso rau saum TikTok saum Fev ces nag Nkauj Ntxawm Faj kuj mus ntsib tag rau cov nom tswv na. Kuj ntsib tag rau cov nom tswv lawm ces ntsib tag los nws kuj zoo siab kawg nkaus li. Nws kuj hais tias nws ntsib tag mas nws kaj siab lug xwb no ces kuv los teb rau nej cov phooj ywg sawv daws na. Ntawm no ces nom tswv tsis tau muaj kuib dej dab tsi tuaj rau wb ob tog li os. Nom tswv yeej tsis tau muaj kuib dej dab tsi tuaj rau wb ob tog li ces lawv nag nyuam qhuav hu Nkauj Ntxawm Faj rov qab mus muab ncauj lus tag no ces Nkauj Ntxawm Faj rov qab mus tsev xwb. Ces tag kis no kuv kuj hu xov tooj nrog tub ceev xwm tham ces lawv kuj hais tias saib tej teeb meem no ob leeg koj nrauj nyo tseg kuv los nrauj nyo cia no ces ob leeg muab tso tseg no tab sis qhov no tsis muaj na cov phooj ywg na. Qhov no ces tsis muaj, kuv hais tseeb kiag rau nej txhua leej txhua tus hais tias tej plaub ntug twb txog mức độ li no lawm no ces yuav ua kom muaj qhov chaw mus qhov chaw xaus ntag na cov phooj ywg. Tsis yooj yim rau qhov hais tias yog ib leeg los thov txim ib leeg na. Ces qhov no ces lawv kuj quab yuam tsis tau thiab, nom tswv yeej quab yuam tsis tau yus thiab. Yog hais tias yus txaus siab no ces lawv thiaj li ua tau thiab, ho yus tsis txaus siab no ces lawv yeej quab yuam tsis tau yus thiab na. Ces lawv kuj hais tias muaj ob phương án rau wb xaiv na yom. Ib no ces ib leeg hais ib leeg zoo cia li xwb. Vim rau qhov tias peb yog ib co Hmoob xwb ces muab giải quyết tình cảm ntawd tab sis kuv tsis kav na ces nom tswv hais tias yog tias tsis kav no ces lawv mam li gửi báo cáo mus rau theem siab saib ua li cas, yog tias mus tau no ces mam li, ib yam li lawv mam li xa ntaub ntawv rau pem tỉnh, wb mam li mus pem tỉnh na. Ces tej zaum qhov no yog mus txog pem tỉnh ces kuv xav tias ntshe loj heev na cov phooj ywg na. Mus txog hauv tỉnh ces loj heev lawm, tsis yooj yim ib yam li peb xav na. Sob lus no ces kuv yuav muab hais ncaj qha mus rau cov tub ua YouTube na. Nkauj Ntxawm thiab kuv tsis yog ob tug nyuj los ob tug twm, ob tug tsiaj txhu txhu sib nrau es nej yuav tso nyiaj, nej yuav muab wb coj los twv nyiaj npaum ub npaum no na. Kuv hais rau nej na, tej no mas yog plaub yog ntug tiag tiag. Nyob rau ntawm nej no ces nej tab tom zoo khwv nyiaj mas, tab sis nyob rau ntawm peb cov tab tom ris plaub ris ntug ces thaj tsiv nyuaj siab tshaj plaws, twb ua tsis tau ib yam hauj lwm dab tsi, ho twb noj tsis qab pw tsis tsaug. Luag tias puas nyiaj puas kub pw mas tsaug zog, puas plaub puas ntug pw mas yeej tsis tsaug zog na cov phooj ywg na. Ces qhov no yog ib qhov kev plaub ntug los ntawm wb xwb, nom tswv tsis tau muaj qhov quyết định cụ thể tuaj rau wb ces nej cov tub hais xov xwm los nej tsis txhob muab wb coj mus twv nyiaj twv txiaj li wb no nyob rau saud cuag nkaus li wb yog ob tug tsiaj rau nej li ntawd mas kuv hais tias txhaum kev txhaum cai na. Nej yuav tsum ceev faj qhov no, nej tsis txhob xav hais tias peb yog ib yam công cụ rau nej khwv nyiaj, nej xav muab peb coj mus twv li cas los tau na. Yog rooj plaub no kuv yog tus yeej ces koj poob npaum no nyiaj, yog kuv swb ces koj tau npaum no nyiaj, nej txhob li ntawd na. Qhov no kuv tsuas los hais zoo xwb, kuv tsis yuav los hais phem na cov phooj ywg sawv daws. Tseem tsis tau mus txog twg na, nag ces pog Ntxawm mus ntsib nom tswv tas ces pog Ntxawm zoo siab kawg nkaus lawm, pog Ntxawm nws zoo siab hais tias nws muaj cai no ces nws luag luag kawg nkaus li tab sis qhov no ces nom tswv tsis tau muaj quyết định cụ thể na cov phooj ywg na. Es nej yuav tsum nkag siab li ntawd. Thaum twg hais tias nom tswv muaj hlo ib qho quyết định ib no ces ob tog giải hòa, ob no ces mus rau theem siab, mus rau hauv nom hauv tswv hauv tỉnh no ces kuv xaiv qhov mus hauv tỉnh na. Kuv hais rau nej tias kuv xaiv qhov mus hauv tỉnh, vim rau qhov tias kuv xav tias ib tug nws tsis muaj txij muaj nkawm xav los cem leej twg los cem ua puv ntuj puv teb niab li no, yog tias tseem muab tso dhau yooj yim los thov txim thiab xwb ces kuv xav tias ntshe peb yog txiv neej yawg ces yuav poob meej mom tag li os. Nej pab share thiab, pab share kuv zaj video thiab na. Nej pab share na. Nej cov ua xov xwm ces ib yam li phov tas kuv tseem hais ntawd na, nej yuav tsum hais rau qhov yog xwb na, hais rau qhov tias muaj tseeb tseeb xwb na, tsis txhob muab npiaj li ub li no ne, ua yeem hnub teeb meem yeem loj ne. Ib qho teeb meem loj los twb yog tim nej cov tub xov xwm thiab, nej yuav tsum nkag siab qhov no. Ces nej yuav tsum ua qhov hais tias muaj tiag tiag ib yam peb tab tom ua xwb, nej hais cov ntawd xwb ces peb tsis hais nej li os. Tab sis nej hais ib yam li nej pab Ntxawm no ces nej txawm cia muab kuv cem li ub li no lauj. Yog nej pab kuv nej muab Ntxawm cem li ub li no lauj. No mas yog ib qhov hais tias Peb tsis yog los tua hluav taws ho peb los laub roj ntxiv kom hluav taws nws yeem ci hlob xwb na. Ces nej tsum nkag siab no na. Ho qhov kuv tsis zoo siab kiag lauj no ces kuv tsis zoo siab rau qhov nej muab pog Ntxawm Faj ib co teeb meem coj los twv nyiaj twv txiaj nyob rau saud ces yog ib qhov tsis zoo na cov phooj ywg sawv daws na. Nej leej twg xav kaw kuv cov no coj mus tso YouTube los kaw, kuv tsis txwv nej na. Kuv tsis txwv nej os. Kuv los hais no kuv tsis yog yuav los cem pim cem qau ib yam li nkauj Ntxawm Faj na, kuv los hais qhov zoo xwb na. Ntxawm tsis txhob tau maj zoo siab hais tias Ntxawm thiab kuv tej teeb meem tseem yuav los xaus ib yam yooj yim. Kuv hais rau nej sawv daws thiab Ntxawm hais tias tej teeb meem no ib ces Ntxawm txhaum, ob ces kuv txhaum xwb na. Yuav tsum mus rau nom tswv loj. Tos twg txhaum ces nyob raws nraim txoj kev txoj cai xwb, tsis muaj qhov yooj yim hais tias yuav los sib thov txim tag teeb meem yooj yim na. Yog hais tias tej no tseem tso tag yooj yim thiab ces kuv hais tias ntiaj teb no ces ntshe poj nrauj yuav sawv los ciaj huab tais tiag lawm cov phooj ywg lawm. Nên là tej qhov no mas nyob ntawm nej ib txhia pheej cem cem hais tias kuv yog ib tug txiv neej yawg tab sis pheej mus thab poj niam li ub li no, mus nrog poj niam ua plaub ub no cuag nkaus tsis yog ib tug txiv neej yawg. Kuv hais rau nej tias peb tib neeg nyob ces yus lub koob lub npe los yus yuav tsum tuav thiab. Ho yus pom xeeb yog ib tug txiv neej yawg ib tug poj niam xwb yus twb hais tsis tau thiab no ces tom qab koj tseem hais tau koj tej kwv tej tij, koj tseem hais tau koj tej neej tej tsav na. Koj tus poj niam nkaus koj twb hais tsis tau na. Ho ib tug poj niam zaum no xwb twb hais tsis tau ces tom qab yus tej lus tseem muaj nuj nqis dab tsi? Nej tsum nkag siab qhov no thiab. Nyias huas nyias txoj cai na, tsis yog hais tias peb yog txiv neej yawg ces peb zam tag nrho rau cov poj niam, los yog tias peb yog txiv neej yawg ces peb yuav zam tag nrho rau luag tej poj nrauj nkauj fa li ub li no na. Tsis muaj qhov no na. Nej yuav tsum nkag siab na. Ces kuv yeej ntseeg tau tias hauv xav ces lawv lub hom phiaj ces lawv xav kom peb zais huas xwb na cov phooj ywg na. Thaum wb niam txiv mus num doo kiag xwb los lawv yeej hais li ntawd, tab sis wb tsis yim. Ho ib zaug no los pog Ntxawm mus ntsib tag ces lawv kuj hu tuaj hais li ntawd rau kuv thiab xwb ces kuv yeej ntseeg tau tias lawv tsis tau muaj quyết định cụ thể tab sis lawv lub hom phiaj ces yog mus li ntawd xwb. Tab sis qhov no ces peb yog ib tug bị hại nyob rau hauv vụ việc no ces peb muaj quyền hais tias xaiv thiab na yom. Ces peb yuav xaiv mus rau qhov theem siab los yeej tau, ho peb xaiv qhov hais tias laj laj ua plaub ntug ces muab los sib zam txim kom tag no los nyob ntawm yus xwb. Tab sis yog ntawm kuv Tsheej Muas no ces kuv hais tias txawm tias poob sij hawm npaum li cas, txawm tias poob nyiaj poob txiaj li cas, dhia mus dhia los li ub li no los kuv yeej tsis tso vụ no tseg na cov phooj ywg na. Kuv yuav hais kom muaj ib qho chaw rau, kuv yuav hais kom muaj ib qho chaw mus tseem ceeb ntawd na. Qhia li ntawd rau nej sawv daws paub na yom. Qhov no yog tias yus tseem yeem swb ib tug txiv neej yawg yeem swb ces yuav sawv tsis tau lub ntiaj teb no ho cov phooj ywg. Thiab yog tias tsis yog tias lawj ib rau ntawm kuv ib leeg xwb na, qhov no lawj ib tag nrho rau peb txhua leej txhua tus. Ces tias kuv tseem swb thiab ces kuv ntseeg tau tias ntshe yuav npoos yuav tawg yuav hnyav tshaj plaws lauj. Ntshe npoos npe nag hais yuav tawg ntshua nrooj rau teb chaws Nyab Laj rau ub rau no li. Ces kuv tsis yeem swb na cov phooj ywg na. Qhov no yog hais kuv swb no ces kuv swb hauv txoj cai kiag ho, kuv yeej ces kuv yeej hauv txoj cai kiag li ntawd xwb na. Ho yuav kom kuv cia li nrog pog Ntxawm Faj ib yam li zais ho no ces tsis muaj na, kuv hais no rau nej sawv daws na. Ua tsaug na. Yeej yog mas cov no mas yeej hais tias ib yam li nom tswv ces Nyab Laj nkaus xwb, Hmoob tsawg tsawg xwb ces lawv tsis paub txog Nkauj Ntxawm tej lus no, lawv tsis paub txog tej lus cem no mob npaum li cas ces lawv xav muab ua yooj yooj yim kom tag xwb na. Tab sis tej lus no ces kuv hais tias muab txhais ua lus Nyab Laj ces hnyav tshaj plaws na cov phooj ywg sawv daws, hnyav tshaj plaws li. Ces kuv ntseeg tau tias lawv tsis paub lus, Nkauj Ntxawm Faj cov tiv tov thiaj nyob tas no xwb. Yog tias lawv paub lus ces Nkauj Ntxawm Faj cov tiv tov ces kuv xav tias ploj tag li os. Li qhov no ces kuv tsis cog lus rau nej tias kuv yuav yog tus yeej 100 percent, kuv yuav ua tau li cas rau nws, tab sis nyob ntawm nom tswv txoj cai ces kuv ntseeg tau hais tias kuv tsis swb na yom, kuv tsis tau swb nws thiab kuv tus niam tsev los yeej tsis tau muaj txim dab tsi rau nws ces wb yeej tsis swb nws na. Mus hais rau nom tswv yog tias lawv tu hais tias wb swb thiab no ces yog txij hnub no mus ces kuv yuav los tawm video, kuv yuav hais kom cov poj nrauj nkauj fa txawm cia sawv los ua huab tais los kav ntiaj teb xwb ntag ho. Nyob zoo, nyob rau koj na. Nyob zoo rau nej sawv daws na. Yog koj tseem tswm ces pog ntxawm Faj tseem ciam neeg heev tsim zog. Ub, nej tsis paub tias rooj plaub tab tom nim qhuav pib xwb na. Nws twb tawm tuaj cem tag npaum no, twb tawm tuaj hais pim hais qau tag npaum li no, yog tias rooj plaub no kuv tseem swb thiab ces ntshe peb ces ntshe yuav tsis kav tawm nyob rau saum YouTube, saum Face, saum TikTok li lauj cov phooj ywg lauj. Kuv hais tiag tiag lauj, nej mas tseem kav tawm thiab, kuv mas ntshe tsis kav tawm li lauj. Vim rau qhov tias tsis muaj ntsej muag tawm ne, yog tseem swb na. Li kuv vam thiab cia siab tias nom tswv txoj kev txoj cai yuav los muab kev ncaj ncees rau peb txhua leej txhua tus thiab tshwj xeeb yog wb niam txiv. Vim rau qhov tias tej lus cem no ces kuv yeej muab hais tias yog tsis xws li ces yuav nguy hiểm rau peb tej me tub me nyuam tshaj plaws na cov phooj ywg sawv daws. No yog ib qho uas tsis yog lam hais lawm. Nej saib tej Nyab Laj twb tsis tau yuav hais lus phem npaum no na, tej Nyab Laj tsuas yog hais kho lo lus xub faj xwb twb mus nyob nkuaj na, tab sis peb Hmoob no ces los tawm saum no ces hais pim hais qau nkaus xwb los lawv tsis xws li, lawv tsis paub lus lawv tsis xws li ces yog ib qho thiaj thos rau peb cov Hmoob tshaj plaws li. Mas kuv xav tias ntshe yuav cov Hmoob coj los ua nom ua tswv thiab Hmoob thiaj li paub lus thiab, ho yog tso Nyab Laj ua xwb ces lawv tsis paub lus Hmoob ces cov Hmoob txawm cem pim cem qau npaum luaj twg nyob rau saum no los tsis muaj twg quav ntsej li ces yus sau ntawv mus rau tiv tov, tiv tov tsis paub lus tiv tov tseem muab yus cem thiab na. Nyob zoo. Kuv mam siv zog na. Ib yam li phav tas kuv tseem hais rau nej, txawm tias yuav poob sij hawm ntev npaum luaj twg los kev plaub kev ntug no ces yeej tsis yuav sai sai ib yam li peb tawm saum tej no, xav tawm thaum twg los tawm, xav hais thaum twg los hais na. Kev plaub kev ntug no ces lawv yuav muaj qhov kev soj ntsuam lawm, lawv yuav muaj qhov kev taug mus taug los tej teeb meem seb yog ua li cas tim tus twg tus twg tej ntawd na. Ces nej tsum nkag siab li ntawd, tsis yog hais tias peb yuav xav kom lawv hais tam sim twg ces tau tam sim ntawd na. Nej sawv daws yuav tsum nkag siab. Kuv yeej tsis tso tseg li na, qhov no kuv yeej tsis tso tseg li os. Yog tias kuv tso tseg thiab ces kuv xum tsis tawm saum YouTube, saum TikTok, saum Facebook no ib sim neej li na. Yus tsis yog txoj kev txoj cai ces yus yeej tsis paub hais tias nws yuav txhaum loj npaum li cas, yus yuav txhaum loj npaum li cas, tab sis kuv ntseeg tau hais tias txoj kev txoj cai yeej yuav ncaj ncees rau peb sawv daws xwb cov phooj ywg sawv daws. Vim rau qhov hais tias nws yog ib tug neeg siab loj siab tawv, nws yog ib tug neeg muaj muaj nyiaj ces tej zaum ntshe nws xav hais tias tsis muaj leej twg ua tau li cas rau nws na. Lawv caw mus ua plaub ua ntug xwb los niam zoo siab cuag, niam mus ua la voos cuag, tsis tom tej tsev tub ceev xwm. Kuv hais tias na, kuv tus kheej kiag, kuv mus txog tub ceev xwm, tej tsev tub ceev xwm no, kuv twb tsis kav thaij ib daim duab na. Vim rau qhov tias lawv txoj cai nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no ces koj mus txog lawv cov tsev tas npluaj tub ceev xwm no ces koj thaij duab lawv pom ces lawv tseem ntes koj thiab os. Qhov no yog ib qho tiag tiag na, tab sis tias yog cas pog ntxawm ho yuav mus thaij tau video li no tso tsis muaj twg hais thiab no ces kuv kuj tsis nkag siab qhov no thiab. Tej zaum ntshe ib yam li lawv hais YouTube ntshe pog ntxawm muaj kwv muaj tij ua nom rau ntawd los tias yog cas thiab lauj, kuv tsis nkag siab thiab lauj. Kuv yeej xav ua kom muaj qhov kev ncaj ncees no rau wb niam txiv thiab kuv yeej xav ua kom nws paub hais tias txoj cai zoo li cas thiab yom. Tab sis txhua yam tsis zoo ib yam yus xav li, lawv tsis tau muaj qhov quyết định cụ thể ces tseem tos xwb na. Koj mus txog tsev tu plaub tu ntug lawm ces koj tseem rho xov tooj thaij thiab ces lawv muab koj xyuas ntag ho. Qhov no yog ib qhov kev txwv loj tshaj plaws os. Hauv tsev plaub tsev ntug lawv twb tsis pub koj thaij video trừ khi yog hais tias nom tswv ua tsis ncaj ncees rau yus lawm, yus npau taws dhau yus txawm cia rho thaij ib yam lawv tso tso saum YouTube tej ntawd xwb no mas tsis paub ho yog tias yus tseem yuav siv txoj kev txoj cai no ces koj tsis tau thaij na. Twb tsis hais yuav mus txog hauv na, txog ntawm lawv lub tsev ntawd xwb koj thaij twb tseem txhaum os. Qhov no mas yog txoj kev txoj cai na. Es thaum hais tag lawm yog zoo li cas ces mam muab coj los piav rau nej sawv daws mloog xwb, nej kom nej sawv daws paub xwb li ntawd na. Ho yog yuav kom mus txog ntawd thaij mas nyuaj lauj. Peb teb chaws no mas kuv hais tias los koj thaij ib daim duab xwb koj twb tseem yuav muab npog lawv lub npe uas lub tsev tub ceev xwm ntawd nyob rau qhov twg koj yuav tsum muab npog kom txhob muaj tus paub txog tej ntawd na. Tab Ntxawm Faj tab tom nrog tub ceev xwm tham nram hauv los Ntxawm Faj tus qhev twb tseem Kav tuaj nram no thaij rau pem hauv mas kuv tias siab loj tiag tiag lawm, tos cov neeg no xav cem cem li cas cem tau los yeej siab loj txaus na cov phooj ywg na. Lawv cov neeg no tos xav cem li cas los cem tau, ho xav cem leej twg los cem tau, twb tab tom mus ntsib tub ceev xwm los tseem cem quj qees mus na. Li no los siab loj yeej txaus thiab tiag na, mus txog tub ceev xwm tseem nyob laij tib si mus rau saum tsev tub ceev xwm na. Kuv tau pom dua thiab. Kuv kiag mus txog ntawd kuv twb tsis kav thaij ib daim duab, ntshai tsam lawv cem xwb. Tab sis kav liam mas, lawv muaj peev xwm ces lawv ua tau, yus tsis muaj peev xwm ces kav liam xwb. Kuj hu rau tub ceev xwm ces lawv kuj hais me me li ntawd rau kuv thiab xwb, lawv kuj kom hais tias yog Hmoob ib yam ces yog zam tau ib leeg zam ib leeg es thov txim xwb no, tab sis kuv tsis kam ces lawv tias yog li ntawd ces cia lawv mam li yêu cầu rau theem siab seb ua li cas no ces ntshe yeej yuav kawg rau qhov tias mus ntsib rau hauv tòa án Sơn La los yog công an Sơn La xwb lauj cov phooj ywg lauj. Ces qhia nej paub li ntawd xwb nej los ho txhob coj mus nkev lees tees thiab na. Thiab kuv faj tawm ib qhov rau nej sawv daws na, nej pom zaj video uas Nkauj Ntxawm Faj muab kuv cov lus Nkauj Ntxawm Faj los hawv tua kuv tus YouTube no ces kuv ho los hais tias nws muaj peev xwm tua kuv li ces kuv yuav nrog nws sib twv thiab kuv tua nws li thiab no ces nws txhob txwm muab txiav na. Nws txhob txwm muab txiav ces nws muab txiav hais tias kuv yuav tua neeg no na. Ces kuv hais tias yog cov pov thawj no mus txog rau tub ceev xwm, tub ceev xwm tseem ntseeg thiab ces xyov thiab lauj. Tab sis kuv tseem tshuav kuv tej video nkoob ces kuv yeej tsis ntshai na, tej qhov no yog pov thawj cuav yog txhob txwm ua li no kom lawv muab kuv cem xwb na. Tab sis mus txog tub ceev xwm kuv ntseeg tau tias tub ceev xwm yeej ntse tshaj qhov nws xav ntawd, nws xav tias ntshe nws ua li ntawd kom ntiaj teb paub tias nws ntse, tab sis qhov no yog ib qhov tội vu khống loj tshaj plaws na cov phooj ywg na. Tsis tas li ntawd xwb nws tseem los hem tias tso kuv tus niam tsev thiab nws tus qub hluas nraug ub no tej duab. Muaj peev xwm kav tsij tso na, kuv ntshai tib qho koj tsis tso nkaus xwb. Tab sis ib zaug no koj twb los hawv lawm koj twb raug txim, kuv hais tias na ces tej qhov no yog ib qhov kev txhaum na. Yog tias muaj peev xwm kav tsij tso ntag, kuv twv ntxhias, yog tias tso tau ces kuv haj yam ua tsaug na. Vim rau qhov tias kuv xav paub tias kuv tus poj niam thiab nws tej qub kiav roj ntawd puas tseem tshuav duab thiab na. Ces kuv xav xav paub li thiab, yog tias muaj tiag no ces kav tsij tso rau ntiaj teb saib na. Yog muaj tiag ces kav tsij tso rau ntiaj teb saib kuv thiaj tau pov thawj ntau me ntsis na, tam sim no kuv pov thawj tseem tsawg heev thiab. Nej yuav tsum nco ntsoov ib yam li kuv hais ntawd na. Nej yuav tsum nco ntsoov ib yam li kuv hais ntawd, yog tias nej leej twg pom nws tso qhov twg no los nej ho pab muab share rau kuv thiab es kuv muaj nej sawv daws tsaug na. Tam sim no yog tab tom nyob rau trường hợp nhạy cảm ces kuv yuav tsis hais lus hnyav saum no thiab. Kuv yuav tsis hais tej lus khó nghe, kuv yuav hais qhov yooj yim hais tias tsis raug plaub raug ntug xwb, vim rau qhov tias tab tom nyob rau vụ kiện ces yog ib qhov phom sij, yog tias koj hais ntau ces koj tseem yuam kev thiab na. Ces kuv tsuas los hais qhov zoo no xwb na cov phooj ywg sawv daws na. Nej cov, yog tias nej pom Nkauj Ntxawm Faj muab tso lawm no ces nej ho pab share tuaj rau kuv thiab na, vim rau qhov tias Facebook los Nkauj Ntxawm Faj muab kuv tsam tas, ho TikTok los muab kuv tsam tas ces kuv tsis pom li na. Yog nej leej twg pom tso no ces ho pab muab share rau kuv thiab na, kuv xav xav paub tias kuv tus poj niam ob tug puas tshuav duab liab qab yam li pog ntxawm hais thiab tiag. Kuv tsis, tab tom nyob rau hauv vụ kiện no ces kuv tsis ua dab tsi na, kuv hais os. Kuv tsis ua dab tsi, kuv los hais qhov zoo xwb os. Yog kuv los hais qhov zoo xwb, thaum kawg nom tswv tseem kom thov txim thiab xwb ces kuv tom qab ces kuv los cem tseem heev tshaj Nkauj Ntxawm na. Kuv qhia nej paub hais tias yog kuv los cem thiab mas ua tseem mob tshaj Nkauj Ntxawm Faj cem os, tab sis kuv tseem siv nom tswv txoj kev txoj cai ces kuv tsis kav los cem xwb na. Vim rau qhov tias peb cem no ces yuav raug, yuav txhaum rau txoj kev txoj cai ces kuv tsis xav txhaum na yom. Ces kuv hais qhov zoo xwb. Ho nej pom ib zaug no nws mas tawm zaj twg mas hais pim hais qau tag li xwb lauj, kuv nyoo li lauj, tsis paub ntshai tiag tiag lauj. Ib tug neeg mas tsis tau pom dua, tau pom dua ib tug neeg ib tug poj niam yuav mus heev tag npaum no thiab lauj. Leej twg pom pog Ntxawm Faj tso cov duab ib yam li nws hem ntawd no ces qhia kuv thiab na. Kuv xav pom kawg li thiab, kuv xav pom kawg thiab tab sis kuv yeej ntseeg tau tias tsis muaj. Kuv ntseeg kuv tus poj niam, kuv tus poj niam yog ib tug neeg tsis txawj dag na. Ces muaj dab tsi ces nws yeej qhia kuv thaum ntej thaum ntxov lawm, yeej tsis txog tav no thiab. Ib zaug no wb twb los ua neej sib hlub los nrog tej me tub me nyuam nyob tau plaub niaj tsib xyoos no lawm. Yog hais tias leej twg tseem muab tej no ua tawm thiab tus ntawd yuav mag na, kuv hais tiag. Leej twg tseem kav muab tej ntawd ua tawm thiab ces tsis hais Dab tsi ntau li kuv yeej yuav ua kom ti txha nkaus xwb ntag. Rooj plaub no ces kuv tsis tso tseg dhau yooj yim na. Peb txawm tias yog ib tug pej xeem los peb muaj cai yuav los hais txoj kev ncaj ncees rau peb thiab no ces yog tias lawv yuav kom peb hom yooj yim tso dhau xwb no ces hais tias kuv tus kheej kiag ces twb txog qab uas loj tag npaum no nrov thoob teb thoob chaw, muab wb niam txiv cem ua dev ua npua lawm ces kuv tsis tso tseg lawm. Yog kuv yuav tso tseg ces kuv twb los nrog nws tawm tsam, kuv twb niaj hnub los nrog nws hais plaub hais ntug saum YouTube saum TikTok no kom kuv tau nyiaj xwb, kuv tsis tas yuav nyob twj ywm ntsiag twb to zoo li no cov phooj ywg sawv daws. Sab npaum no na, to ib qhov nqaij twb tsis tau sab npaum pog cov lus cem na cov phooj ywg na. To ib qhov nqaij twb tsis tau sab npaum, luag ib riam rau yug tab twb tsis tau sab npaum nws cov lus cem no na. Nej tsum nkag siab ntawd na. Kuv yog ib tug txiv neej yawg ces kuv tsis xav npim xim nyug li no na. Qhov tias wb tej teeb meem loj tag npaum li no ces twb yog thaum lub 7 hli ntuj ces nws mus tham tau peb tus muam Zeb ntawd tus txiv hu ua Thauj A Fwv ntawd na. Ces ua thaum kawg ces peb tus yawm yij no nws ho pom tau nws txoj kev txhaum rau nws tus poj niam ces nws rov qab muab nkauj ntxawm faj tso tseg ces nws thiaj li los nrog nws tus poj niam lawm ces nkauj ntxawm faj npau npau yuav tuag ces nkauj ntxawm faj txawm cia li hawv peb tus muam Zeb no tseem hais ntau ces muab peb tus yawm yij no tua kom tuag ob leeg tsis tau txiv no mas, kom ob leeg pawv yaim ces ib yam li peb tus muam Zeb los kuj ncauj lus tsawg tsawg thiab nws quaj quaj kawg nkaus xwb ces kuv los kuj meem txos thiab na yom, ces kuv kuj tawm los hais zaj video nej twb pom ntawd, zaj ntawd yeej nrov nrov kawg nkaus, kuv ntseeg tau tias nej yeej coob leej ntau tus pom. Ces zaj video ntawd kuv tsis hais pog ntxawm na, kuv tsuas los hais peb tus yawm yij ntawd, kuv los cem peb tus yawm yij ntawd xwb na. Tab sis mob pog ntxawm siab dhau ces pog ntxawm tias kuv los tawm tsam nws ces mob nws siab dhau ces nws txawm cia li tawm peb ob zaj video thiab ib laij, nws nyob laij nws los cem ces tsis yog cem kuv xwb, txawm cia cem kuv tus niam tsev thiab ces kuv npau taws kuv thiaj li los rov qab los tawm ib zaj npaum vej kuv tus poj niam thiab npaum vej peb tus muam Zeb ntawd. Qhov uas zaj uas kuv de cov nplooj nroj mab kuv qog nws qhov noj tshuaj nws tias tub qawg txog niaj hnub nim no los nws tseem niaj hnub muab coj los hais na. Ces kuv ua li ntawd tag ces nws los kuj ntsiag kuv los kuj ntsiag to tav no thiab na, ntsiag to tav no thiab tab sis hnub 21 lub 9 hli ntuj ntawd no ces peb noj su tag kuv mus pom pog thiab ib cov niag los nyob nyob laij ces pheej cem tug rau tug cem tug rau tug ces pheej cem txog tus niag uas ob hnub tias yuav foob nkauj ntxawm tab foob tsis tau na. Nkauj ntxawm los khav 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 tus ntawd ces ib me ntsis lawv txawm hais txog kuv ib lo lus rau hauv thiab ces tus niag uas los nrog nkauj ntxawm faj lawv nyob laij txawm cia tias cov neeg phem ko ces kav liam niam hluas, es cia Vajtswv mam rau txim rau xwb os. No kuv nyob tsis txawj nyob thiab lauj ces kuv txawm cia li hais ib lo npeeg luam ib qho tias ib cov neeg zoo nej ko xwb txhob hais txog Vajtswv lub npe tub qaug no na. Kuv txawm cia hais lo lus no, vim tib lo lus no xwb ces kuv mag cem txog niaj hnub nim no xwb mas. Ces ib zaug no ces nws xav los cem kuv los kuv tsis muaj video rau nws los cem ces nws pheej muab kuv zaj niag uas kuv qog nws noj tshuaj ntawd nkeb mus nkeb los hais tias kuv nim cem npaum ub npaum no no na. Tab sis kuv hais rau nej cov phooj ywg sawv daws tias peb txawm tias tus twg txhaum thiab tsis txhaum los peb tsis muaj cai fav xeb na, tab sis txog nom tswv lawm lawv yeej yuav noog seb tus twg yog tus ib yam li lặp đi lặp lại cov hành vi ne, tus twg yog tus hais lus phem ne, tus twg yog tus ua mus ua los tej teeb meem ib yam li tej lus cem no muab ua ntau zaug ne. Lawv yeej muaj qhov tình tiết nặng nhẹ mus rau qhov no ces kuv ntseeg tau hais tias txawm tias kuv swb pog Ntxawm Faj 20 los pog Ntxawm Faj yeej swb kuv 80 na cov phooj ywg na. Ho qhov tseem ceeb tshaj plaws ces nej yeej pom kuv tus niam tsev, nws yeej tsis tau tawm ib zaj video, tsis tau muaj ib comment, nws yog ib tug neeg tsis paub ntawv ces yeej tsis tau cem Nkauj Ntxawm Faj ib lo lus li os. Tab sis pog txawm cia li los loj xov kuv tus niam tsev cem nrog kuv tib si ces cem qhov quav qhov zig nkaus xwb na. Nej twb pom nws cov video yav tag los na. Ces kuv thiaj tsis txaus siab kuv thiaj li tias, yog tias sib cav sib ceg saum tej no xwb mas yuav tsis muaj hnub xaus li. Cia kom nom tswv mam li tu tej plaub tej ntug no poob rau kuv los kuv mam li ua tus chịu, ho poob rau nws los nws mam ua tus chịu xwb. No ces thiaj li mus txog mức độ no na cov phooj ywg na. Ces kuv qhia rau nej li ntawd, qhov teeb meem pib mus ces pib thaum lub 7 hli uas ntawd tab sis twb ntsiag tag na, ntsiag tag txog lub 8 hli no ces nws mam rov qab los ua tej teeb meem na. Ib leeg ib qho sib zam txim xwb. Qhov zam txim mas tsis muaj los tus phooj ywg los, kuv hais rau koj tias qhov zam txim tsis muaj los. Ib sij no mas raws nraim txoj kev txoj cai, leej twg txhaum qhov twg kho qhov ntawd, leej twg txhaum qhov twg nyob rau lub txim ntawd xwb los. Ho yuav kom los giải hòa mas kuv hais tias kuv dab thuê luật sư lawm mas kuv tsis giải hòa ib sim neej los. Kuv qhia rau nej tias kuv thuê luật sư ces kuv tsis giải hòa ib sim neej na. Vim tej teeb meem no kuv yeej nrog kuv cov luật sư tham tag, kuv yeej muab kuv tej video cem pog ntxawm ne, pog ntxawm tej video cem kuv ne muab rau luật sư, lawv yeej muab cân đối tag tib si lawm. Ces hais tiag tiag lawv yeej hais tias kuv kuj txhaum thiab, tab sis ib yam li kuv qhov kev txhaum ces nws tsuas yog tầm 10% đến 20% xwb. Pog qhov no mas yeej ntau tshaj plaws ntawd lawm. No ces kuv yeej ntseeg tau li ntawd thiab. Txawm tias kuv txhaum los kuv tsuas txhaum me xwb. Ces qhov no yog ib qhov tseeb tseeb ne cov phooj ywg na. Ces kuv twb pom xeeb thuê luật sư ces kuv yuav ua kom vụ no mus kawg na. Kuv yuav ua kom vụ no mus kawg, kuv yuav tsis tso tseg yooj yim qhov tias mức độ giải hòa phạt ib ob triệu nyiaj cov los kho siab kho plawv. Ces nej tsum ib yam li nej twb saib wb qhov drama no lub hauv paus ces yeej pib yam kuv hais no xwb na. Yeej pib yam kuv hais no xwb os, tab sis kuv thawj zaj video no mas kuv tsis hais txog Nkauj Ntxawm Faj na, kuv hais tseeb rau nej na, ib zaug tseem nyob tom kuv tus TikTok nej mus saib na. Kuv tsuas cem txog tus txiv xwb na. Kuv cem txog tus txiv yog peb tug yawm yij no, nws qhov uas nws tsis hlub tus poj niam xwb. Tab sis mob nws Nkauj Ntxawm Faj siab dhau no ces nws txawm cia li tuaj cem kuv ces tuaj loj xov cem kuv tus niam tsev tib si. Ces kuv npau taws kuv thiaj li los tawm zaj uas kuv muab nws cem cem ntawd thiab mas zaj ntawd kuv yeej cem mob thiab os. Tab sis ntawd ces twb yog nws cem kuv tus niam tsev ua ntej thiab cem de zoj yuav tua neeg li ub no ces kuv thiaj li tawm zaj ntawd na. Ces kuv qhia rau nej sawv daws paub li ntawd. Ces kuv yeej paub tias kuv qhov ntawd yog ib qhov txhaum thiab mas tab sis kuv txoj kev txhaum tsis loj na. Ces tej qhov no ces kuv tsis tau yuav khav tias kuv yeej nws os, tab sis kuv siv kev siv cai yog tias kuv swb no los kuv yeej txaus siab swb xwb, tab sis ib yam kuv tseem hais, yog kuv swb no ces, kuv swb rooj no ces poj nrauj nkauj fa ces ntshe yuav los sawv ua huab tais xwb no mas kuv hais li xwb. Ib tug neeg los cem pim cem qau ces kuv qhov zig nyob rau saum ntuj online no ces peb tej me nyuam yuav xyaum tau no, qhov no yog ib qhov tias tsim nyog sawv daws yuav tsum lên án tshaj plaws li na. Tab sis nom tswv ces lawv tsis tshua quav ntsej txog tej no na, ib yam li lawv tsis tshua paub lus thiab lawv los lawv yeej hauj lwm ntau lawv yeej tsis saib txog tej no ces yog tias koj yuav tsum yuav coob coob lên án, ib yam li tố cáo nws no ces lawv thiaj li los ua hauj lwm xwb, ho yog tias yuav kom nyob nyob lawv txawm cia ua ne tsis muaj li os. Hais txog nyiaj txiag xwb ces kuv hais tiag li os, Ntxawm thiab kuv ces ntshe pauv tsis yuav ntxiv xwb cov phooj ywg. Nyiaj txiag xwb ces Ntxawm thiab kuv ces pauv tsis yuav ntxiv xwb, tab sis kuv no kuv yeej paub tias tej no txhaum kev txhaum cai kuv tsis ua li ntawd xwb. Nom tswv tsis los ua tiag tiag ces kuv hais tias nws lub qhov ncauj ces yeej dai rawv pim thiab qau nkaus xwb, ib lo lus zoo tsis tawm li os. Lawv lub hom phiaj mas yeej hais li ntawd na. Ib yam li nom tswv hauv xav tag xuas lub hom phiaj ces yeej xav kom Ntxawm thiab kuv los sib kho xwb, tab sis qhov no ces ib yam kuv nim qhuav hais rau nej na yog tej teeb meem twb loj tag npaum no ces tsis muaj qhov sib kho no na, tsis muaj qhov sib kho lawm os. Tsuas yog hais tias muab txoj cai taug seb poob rau tus twg ntau dua ces tus ntawd yuav tsum raug lub txim ib yam li nws qhov nws xyuav ntawd xwb na. Ib ces nplua nyiaj, ob ces nyob ntawm txiav txim ib yam li nyob tug los yog tias án treo no mas. Nej paub qhov án treo, kuv ntseeg tau tias leej twg twb paub na. Án treo no ces ib yam lawv tsis kaw tab sis lawv tso yus nyob rau ntawm yus vaj yus tsev tsis tau mus qhov twg li, thiab yus tseem muaj tiền án tiền sự thiab li ntawd na ces tom qab koj ua txhaum qhov me xwb ces lawv ntes kiag koj xwb li ntawd. Kuv tsis tau hais tias Ntxawm yuav mag li ntawd, kuv hais tias yog tus twg xyuav na. Txawm tias lawv cov nraim lawv yuav muab hais kom sib kho sib thov txim xwb tag. Nws twb muaj ib lo lus hais tias leej twg xyuav ces ib lo lus ib triệu no na. Ces vim rau qhov kuv twb tsis tau nrog kuv tus txiv tsev thiab Ntxawm Faj tus tib nco na, Ntxawm Faj muab kuv cem ntau ntau qhov rau hauv no thiab. Raws li nej pom nws hais tias kuv mus cem nws poj laib poj niam ntiav poj nrauj no, zoo nkaus li kuv nco kuv kuj tsis tau cem nws li ntawd na yom. Tsuas yog nws cem kuv xwb es ua tsaug rau nej sawv daws. Tej nej muaj ib txhia ces kuj txhawb txhawb nqa wb, ib txhia ces kuj coj mus cem cem, tab sis leej twg tsis yog tus uas nkag los rau qhov uas lawv cem ntawd ces tsis paub na. Thiab nej muaj ib txhia nej hais tias ua cas wb yog tib neeg muaj neej ces wb pheej mus nrog ib tug poj niam tsis muaj txiv sib tawm tsam. Tej no no ces yog kev tsis sib haum ntawm pog ntxawm wb xwb no ces nej tsis txhob los thêm dầu vào lửa no mas. Yus lub koob lub npe yus yuav tsum tuav no ces thiaj li ua li no na, thiaj li ua nuj ua nqi mus nrhiav nyiaj coj los thuê luật sư no cov phooj ywg na. Ces thuê luật sư tsis yog tias thuê coj los zam ib tug tib neeg tab sis thuê los muab kev ncaj ncees rau yus na. Ces tej qhov no ces ib yam li kuv tseem hais, thậm chí kuv twb thov lawv kuv mam li muab lawv qhov video lawv nrog kuv tham ntawd tso saum mạng xã hội tab sis pog ntxawm na, thaum ntawd peb tab tom thaij movie rau pem kuv lub tsev peb ua kuv quav yeeb ntawd ces luật sư hu tuaj tư vấn rau kuv ces peb tab tom tham ntawd xwb ces muab tso saud ces pog ntxawm mas ntuj mus qos mas ub tub qau neeg tshaj plaws cov phooj ywg sawv daws. Mus qos tub qau neeg tshaj plaws li. Mus nrog luật sư tham na es tseem di taw nyuj nyo tseem haus yeeb nyuj nyo kuv tias ib tug neeg saib lub ntuj no cuag nkaus li tsis muaj ib yam dab tsi rau nws ntshai. Qhov tias yuav ua kom nws ploj mas tsis yooj yim na, tsis yooj yim kiag li os. Peb neeg nyob qhov tias yuav tua ib tug neeg los tias ua ib tug neeg kom nkag nkuaj kiag no mas yeej tsis yooj yim kiag na tus phooj ywg na. Tab sis tsuas yog hais tias ncaj ncees los rau yus ob tog nyias paub nyias txoj kev txhaum no mas ces yog ib qhov zoo xwb na, ho yog ua kom ib tug ploj ntais tuag kiag los yog ua kom ib tug nyob nkuaj kiag no mas no yog ib qhov nyuaj heev. Ces kuv thiaj txiav txim siab tias thuê kuv lub hom phiaj mas kuv twb xav hais tias peb tej teeb meem no yog hais lus Hmoob xwb no ces ntiav luật sư Nyab Laj no ces lawv yeej keej kawg mas tab sis lawv tsis paub lus Hmoob ces nyuaj nyuaj kuv xav nrhiav ib tug luật sư Hmoob no tab sis cov Hmoob ces zoo li saib saib peb cov drama no ces yus hais ces lawv txawm cia li tsis tshua kam thiab, tsis tshua kam thiab ces yus muab xav xav kav liam mas yus thuê Nyab Laj xwb tsis txheeb tsis ze yus li thiaj li ua raws nraim txoj cai. Peb tej plaub tej ntug yeej tseem nyob zoo li qub xwb na, yeej tseem nyob zoo li qub tsis mus tsis los li na. Tsis mus tsis los nyob rau qhov qub xwb ces nag ces pog ntxawm twb mus ntsib nom tswv tas ces pog ntxawm yuav mus ua las voos rhuav tod rov qab los xwb cov phooj ywg. Kuv tsis tawm yuav los hais los teb nws xwb tab sis qhov hais tias nws hawv tua kuv tus YouTube no mas kuv thiaj npau taws kuv thiaj los teb os. No vim rau qhov tias kuv tus YouTube yog ib tug YouTube loj ib lub hlis tau tsheej li ntawd xwb na cov phooj ywg na. Kuv los ntsib nej li no xwb os.